Ti mubunge wa gicigo bunge gia Tigania East Mpuru Aburi nethirite agiika gikaro na akari ba wadi iu ibo kenda kwaraniria na kubanga buria bakethira bagitithia na mbere mirandi ya witi na mbere gicigone bunge kiu. Ibariritie mantu kathumba yaria ukuria bwa gicigo bunge ki na inya buria bakethira bakigunika anene ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto John Thiga. Mubunge wa gicigo bunge gia Tigania East niwe Mpuru Aburi muthenya wa imunthi nakomanite na atongeria ba matura amwe na akari ba kuuma nteere cia Karama, kenda kuthi na mbere na kubatariria mirandi mwanya mwanya ira ruthite nteere ino cia Tigania East amwe na ira bangite kuthi na mbere na kubaruthira kenda gukiria gicigo bunge giki. Na arakuga ruthite ngugi ino yonthe kuumania na bura umbite kwa kigwatanagera na thirikari kagitani gaka. Nasema kwamba hatuna vita na serikali. Sisi wa Meru kwa jumla na Tigania East tuko na imani na serikali ya William Ruto, kwa sababu saa hizi hiyo barabara kutoka kwa Ngera kwenda mpaka Mbataru sio pesa ya mfuko yangu, ni ya serikali. Hizo transformers zote sio mfuko yangu, ni ya serikali. Hiyo barabara ya Karama Mbaranga Karasi Road sio pesa yangu, ni ya serikali. Kwa saizi wale wengine wanasema kwamba tuandamane ama tuseme one term, ya kwamba 1960 walikuwa miaka 10, waliweka stima kwao, maji kwao, hospitali kwao, mashule kwao, kila kitu kwao, na lami ziko kwao. Inara kagitani wa Kumpura arombete akari ba kuuma nteere ino cia Tigania East na kakinya mirire yonthe, gutigira batigwitigiria atongeria bara bakubeneria bathi rutere ruria na thirikari. Akiuga bara bakuba ndeto ino bara batwire thirikari na ibatethekire kuuma gwo tene ka bakwenda Meru ithi na mbere na kunyamara itari thirikarini. Kibaki akachukua miaka 10, wakaongezea title deed, mabarabara, lami, mahospitali, mashule, kila kitu walitengeza kwao. Hakuna kitu ambaye hawana. Uhuru akachukua miaka 10, 10 years kama rais wa nchi. Hata nyumba ya nyasi kama stima. Hata mahali hakuna kitu yoyote kuna lami. Sisi hatuna. Ikachukuliwa na Gachagua miaka 2. Serikali ilikuwa tamu sana. Wakatuambia, "Na serikali hii ni njega ta asali ya nyuki." Wakaitumia miaka 2 watu yao. KRA waliandika watu 90 siku moja, mtu mmoja. Meru hakuna kitu. Wakati ule Kithure Kindiki amechukua only one year, mwaka mmoja peke yake haijaisha. Tunaambiwa one term. Mtakubali? Harambee! Harambee! Kithure Kindiki! William Ruto! Mpuru Aburi! Hatuwezi kubali kujiunga na hawa. Tutasema kwamba wao wamekula miaka zaidi ya 50 years. Sisi hatuja kupata. Na tunajua eti ya kwamba William Ruto 2027 akipata kiti ya rais, Kithure Kindiki akiwa naibu wake, mwaka wa 2032, atakayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Karama Tigania East, mbitawa John Nthi.